Ready ka na? Yeah. Ibagam no, nabanglo, no, naangot. Ito yung papaamoy ako. Alcohol. Nabanglo, ano, naangot. Nabanglo, naangot. Naangot. Nabanglo, binila ko. Dato, next. Hindi, wag mong titignan. Close mo lang, sabihin mo kung ano yung amoy. Amoyin. Ano ito? Ha? Mabango. Mabango, mahalsam. Mahalsam. Amom na niya. Alam mo ito? Kung ano ito? Yung parang tinikman mo kung maasin. Amoyin ka, ito pang amoy. Bagoong o suka? Suka. Suka. Next. Ito, amoyin mo to dapat sabihin mo kung ano ito. Ito, amoy. Amoy. Nabanglo, naangot. Ay, maangot. Naangot yung Mabaho. mabaho. Oh. Mabaho. Maangot. Naangot ko na dito. Sweet. Naangot. Dito next. Wait lang. Ito, next. Amoyin mo. Nabanglo, naangot. Maangot. Mabango o ano? Maangot. O naangot ka na si pabanglo. Mabango ito o mabaho? Mabaho. Amoyin ka isa. Mabango. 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 Ito. Isa. Amoy mo. Nabanglo, naangot. Mabango. Nabanglo. Last. Ito, nabanglo na naangot, Amoy mo. Nabanglo, naangot. Mabango. Nabanglo. Okay. Shampoo yun at saka sabon yung